Loron di'ak, loron kmanek, maluk rona-na'in Rádiu FM, no haree-na'in GMN mak ha'u hadomi iha Kristu. Iha momentu kmanek ida-ne'e konvida ita hotu atu fó netik ita-nia biban minutu ruma, atu tuur hodi hakmatek, hodi rona reflesaun ne'ebé mak bele sai giaun mai ita, bele hamoris esperansa foun iha ita-nia moris loroloron ninian. Tanba ida-ne'e iha biban kmanek ida-ne'e ha'u hakarak bolu ita hotu nia atensaun, atu ita reflete hamutuk kona-ba esperansa hamosu fidelidade ba iha Maromak. Wainhira ita ko'alia kona-ba esperansa, tinan kotuk, iha Dezembru, Amu Papa Francisco anunsiu kona-ba peregrinasaun ba esperansa ninian. Bolu ema hotu-hotu, hosi fatin hotu-hotu iha mundu ida-ne'e, atu halo peregrinasaun. Entaun nia fó títulu tópiku sentrál ida katak Peregrinu da Esperança ninian. Uluk liu ita tenke konsiente katak nu'udar kriasaun ita hotu-hotu nu'udar ema la'o rai-na'in. Ita nu'udar peregrinu. Ema la'o rai-na'in ida ne'ebé mak la la'o iha fatin mamuk. La la'o iha buat ida ne'ebé mak la iha signifikasaun mai ita. Nu'udar sarani katólika, ita la'o iha esperansa. Esperansa sai nu'udar xave. Esperansa sai nu'udar kbiit foun ida ba ema sira ne'ebé mak moris iha sofrimentu ka iha limitasaun, realidade moris loroloron ninian. Wainhira ita ko'alia kona-ba esperansa, esperansa lori ita ba enkontru ho Maromak, esperansa ida-ne'e mós halo ita bele enkontru ho ema seluk ne'ebé mak ita hasoru iha ita-nia kamiñada ka iha ita-nia viajen loroloron ninian. Esperansa ida-ne'e importante liu mak halo ita ho fiél, ho brani, ho leál, tama iha realidade, esperiénsia moris loroloron ninian. Wainhira ita ko'alia kona-ba esperansa, ita ko'alia kona-ba fé. Esperansa halo ita progresa an, ka krese an iha fé ba Maromak. Fé kristaun ita hotu hatene katak nia la para de'it iha krús. Maibé mós iha esperiénsia ne'ebé mak lori ita ba enkontru Jesus iha gloriozu divindade no resurreisaun Maromak ninian. Maromak ne'ebé moris husi mate. Ida-ne'e hatudu mai ita katak ita-nia peregrinasaun la hotu iha mundu ida-ne'e, maibé ita-nia peregrinasaun sempre la'o nafatin to'o iha santidade Maromak ninian. Enkuantu ita sei moris, ita tenke foka nafatin ba Maromak ninia perspetiva. Perspetiva Maromak nian mak saida? Perspetiva Maromak nian mak halo ema fiar-na'in sira nafatin moris, nafatin iha korajen, liuliu nafatin iha esperansa, mezmu hasoru realidade oioin ne'ebé mak la lori felisidade ka la lori satisfasaun ba ita-nia dezeju sira. Tópiku kona-ba esperansa mosu tanba Amu Papa Francisco nia reflete ba iha realidade moris mundu ne'e ninian. Katak ema barak iha mundu ohin loron ninian lakon sira-nia esperansa. Lakon esperansa tanba mundu ida ne'ebé mak la promete ba sira hakmatek, kapás. Lakon esperansa tanba kurang domin. Lakon esperansa tanba hetan rejeisaun hosi família, hosi sosiedade. Ema lakon esperansa tanba iha diskriminasaun sosiál iha moris mundu ida-ne'e. Ema lakon esperansa tanba realidade ida ne'ebé mak hamosu sofrimentu iha tempu ne'ebé mak naruk. Tanba ne'e mak Amu Papa bolu ita, mezmu ke ita hasoru esperiénsia oioin ne'ebé mak lori sofrimentu oioin mai ita, maibé esperansa labele mate. Esperansa ba kristaun sira hanesan ai-funan ne'ebé mak sempre lakan nafatin. Esperansa lori ita ba iha finalidade ida katak iha ita-nia realidade moris loroloron nian ne'ebé mak ita hasoru, iha sirkunstánsia moris oioin ne'ebé mak sempre sa'e, sempre tun, lakleur ita iha leten, lakleur ita iha kraik, iha difikuldade sira, iha obstákulu, iha problema sira, iha ita-nia alegria sira, iha ita-nia kontente, felisidade sira, ita nafatin moris iha espíritu da esperança ninian. Tanba ne'e mak, atu bele moris esperansa, ita presiza haree buat lima ne'ebé mak importante atu ita la lakon esperansa wainhira tama iha realidade moris loroloron ninian. Uluk liu, mensajen ida ne'ebé importante ba ita, hanesan Amu Papa subliña iha ninia mensajen iha Kuarezma tinan 2025, ida-ne'e nian mak la'o hamutuk iha esperansa. Katak iha difikuldade oioin, iha situasaun oioin ne'ebé mak ita hasoru, ita la la'o mesak. Maromak Santísima Trindade nafatin hamutuk ho ita, Nia gia ita, Nia akompaña ita iha ita-nia kamiñada moris loroloron ninian. Aleinde ida-ne'e, iha ema sira ne'ebé mak moris hamutuk ho ita. Sira sempre hamutuk ho ita iha ita-nia limitasaun sira, tantu mós iha ita-nia kbiit ka iha ita-nia felisidade sira. Tuirmai mak iha ita-nia esperiénsia moris loroloron ninian, ita tenke renova ita-nia vida. Renovação da vida iha ne'e katak ita tenke hafoun ita-nia komitmentu moris ninian. Hafoun ita-nia fé ba Maromak. Katak ohin ita moris iha sofrimentu ka problema ida-ne'e, maibé ita nafatin iha esperansa ida katak aban ha'u sei hasoru realidade ida ne'ebé mak la hanesan ohin loron ha'u hasoru. Entaun, nia xave mak ne'e iha renovação da vida. Renovação da fé. Hamoris ita-nia fé, hamoris ita-nia moris, ka hamoris ka hafoun ita-nia an hosi tempu ba tempu. Tuirmai mak katak ita tenke esperansa ba moris ida ne'ebé mak dignu liu, moris ida ne'ebé mak di'ak liu. Ita moris hanesan roda ne'ebé mak sempre halai. Nia iha klaran, ba leten, tun fali ba okos, nia sempre putar. Iha sirkunstánsia ida ne'ebé mak sempre la'o. La'o iha sirkulasaun da vida. La'o iha korrente moris ninian. Entaun, ita tenke fiar katak loron-loron ita-nia moris sempre troka, ita hasoru ambiente ne'ebé mak sempre la hanesan, esperiénsia ne'ebé mak sempre la hanesan. Entaun iha situasaun ka realidade sira-ne'e, halo ita ke moris iha esperansa ida ne'ebé mak katak ba oin ita koko atu esperansa ida ne'ebé mak halo ita moris di'ak liután. Moris ida ne'ebé mak diferente ho loron ohin ninian. Moris ida ne'ebé mak iha futuru ida ne'ebé mak feliz, iha futuru ida ne'ebé mak pás, iha futuru ida ne'ebé mak amigavel.